Profisionál saúde 20 resin Hospital Nasionál Guido Valadares pozitivu COVID-19. Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Marcelino Correia, preokupa tanba profisionál saúde 20 resin mak pozitivu COVID-19, nune'e implika ba atendimentu pasiente menus, tanba profisionál saúde sira obrigadu tenke auto-izolamentu iha uma. Relasiona ho COVID-19 ne'ebé deteta ona iha Timor-Leste, maka Hospital Nasionál mós la autoriza vizitór ba iha Hospital Nasionál, maibé autoriza de'it pasiente ida, família ida mak hein. Iha emerjénsia de'it ita na'in 20 mak pozitivu COVID. Médiku na'in haat, na'in lima ona. Na'in lima ona. Ho tan be ita-nia pesoál saúde, enfermeiru, parteiras, enfermeira sira. Iha pediátriku mós iha na'in rua tolu mak pozitivu. Kuaze ke ospitál laran ne'e, pesoál saúde sira komesa balu-balu ne'e hetan ona pozitivu ba COVID. Ne'ebé presiza sira atu auto-izolamentu, ne'e hanoin katak sira ne'e mai barak liu asintomatis. Iha sintomas leve de'it, kamaan. Ne'e presiza halo auto-izolamentu, depois tuir ita-nia standar guideline ne'e, depois de 7 dias, sira fila mai halo servisu ne'e baibain. Ita iha ona sirkulasaun ne'e la'ós foin atu sai. Desde uluk kuandu pandemia COVID ne'e mai, ospitál ne'e hasai tan sirkulár katak vizitante ne'e só pasiente ida, ida de'it. Ne'ebé agora ita sei hala'o fali ida-ne'e. Tanba ita haree katak moras sira iha laran ne'e mai ho negativu. Maibé depois de loron hira liu tiha, halo swab test pozitivu. Ne'e ita bele hatene katak bele mai husi vizitante sira, ne'ebé mak sira-nia prevensaun ba COVID ne'e ladún di'ak, la uza máskara, la fase liman, buat sira-ne'e hotu, bele sai fali impaktu ba ita-nia moras sira ne'ebé maka iha ne'ebá. Tanba ema mós forsa sofre korasaun, sofre moras ne'ebé mak pneumonia, mai ita hetan tan ida-ne'e, ne'e bele halo toran liután. Dadus Ministériu Saúde hatudu, kazu detektadu foun ne'ebé relata iha loron 9 fulan Fevereiru tinan ne'e hamutuk 194, no kazu rekuperadu na'in 29, no kazu ativu hamutuk 1000 resin. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista ona kazu pozitivu variante Omicron COVID-19 hamutuk na'in 10. Efigénia Babu, Lamberto da Silva, GMN.